Dame ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Imana mangaramoti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita saluhuna barita nauli di bagasan minggutta sadarion iman di minggu Pentakosta jenek dosian Jesaya bidu ono puluh tolu mamuka sian ayat 10 sada sahak ro di ayat 10 usaha homa dihita saluhuna. Alai say totong do anggo ibana marningo di bangsona uju di ngulu ni si Musa diaka ari narobi. Alai anggo naong didok nasida di dia do ibana naong mabuan nasida nakok sian laut rap doh parmahan ni parduaan ni biru-biruna. Di dia ibana namar sagihon Todina nabadiai tutong-atongan nasida ise ibana na manugu si Musa marhide siya tangan hamuleonna naong patolak ay di jolo nasida laho mabahen baritana sa liling-lilingna ibana na manugu nasida mamulus akapusat songon hoda diadaran dangdung tertutup songo pinahan na tua turura ditugihot tod di Jehovah nasida tuhasonangan songo nipe ditugiho ko bangsom asa mabahen goarmu marmulia ima sahakna huriani tuhatta di bagasan Yesus Kristus adorang so Kristus nunga jut di ulahon di pestahon bangso Israel Pentakosta. Widote sejarah pada narubi. Alani tauji majolo mernida pangatusion di hari Pentakosta. Pangatusion na parjolo hari Pentakosta di guari nasida maisa ada ari ditiki ima dilehot di bata patik na tu bangsoi diduluk Sinai marhide-hide si Musa. Lapatanna nunga dilehon di bata tu bangso Israel hatana ima patikna nagabe dongan nasida nagabe penuntun di nasida uju di parporsihan. Hatani di bata manak patik naima gabe kompas ukuran hasitongan si ulahonon nasida. Molohobar tu hatana pangulon nasida tarpaso-paso manasida monang manasida mangalo akka musuna. Lapatanna Pentakosta nani pestahon nasida nani rayahon nasida madok mauliate nasida ala naung dilehot di bata patikna tu nasida. Pangatusion na paduahon hari Pentakosta di guari nasida may ari raya panen. Marningo bangso Israel bangso na pinili nai di pasu-pasu ni debata na nilehon na tu bangsoi. Dumsaha nasida tutano na ni warihon ni Jehovah imakanaan jala disima hea didai nasida manggotil na niulana. Mereka dapat memanen hasil jeripayahnya. Ai uju di parhatubano misir nasida mangula do nasida karejo do nasida alai dang di nasida hasillah dang nasida maddai na niulana bangso misir do maddai akka na niulana sidai alai dung di tano Kanaan gabe marnapuna nasida disaluhut akka na niulana. Labatanna Pentakosta nani maksud di son
madok mau liate bangsui alanunga di lehon tu nasida gugu nani ulana. Pangatusion na patuluhon ima natapestaho sadarion. Dinamarningot tita tuhasa saur ni toddi ni dewata toddi parbadia tungolutta. Tunapor sea. Lapatan nunga saur debata tu hita marhite-hite toddina. Jala toddina ima nagabe haguguod di hita. Toddina ima nagabe penuntun yang mengarahkan hidup kita. Sasitongna sian natulu pangatusioni mangodolhon sada prinsip teologis nasarupa do. Ima hasasaur dohok silehon-lehon di dewata disaluhut pasu-pasuna pasu-pasu pardagingon nang pasu-pasu partodion tu saluhut na pinilikna. Alani gabe di paingot pentakostol dohina. Ai dewata nata sobba ima dewata na manarihong ngulu ni hita jolma. Terlumubi ngulu na pinilitna. Allah yang kita sembah adalah Allah pemberi. Allah yang maha kasih. Jala sudena nilehonna akan muli di hita. Sudena nilehonna akan rumikko di nguluta. Asabui hita mangulu di bagasan hasit tonganna. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Hobar tu kuar ni minggu tasadarion ima di minggu Pentakosta aha manabui putih hotta siatur tahun. Na parjulu naeng dohono ni turpukodo manotong doa sini rohani jahuba tu bangsona. Tu bangso naung pinili nai. Dakea di pasobu jahuba bangsona tu hamagoan. Molotumpe di pamasa jahuba tu bangsona. Dibolokon nasida tu parhatubano Babil. Dada gabe hamagoani. Alai dalan lahoma misang doho marmahani asalam matoras haporsiaun nasida. Alai nampe di parhatubanon nasida say totondo debata madongani nasida. Dihamuna amanami inanami donga sahaporsiaw di bagasan Yesus Kristus. Totuboy masa do tumuluta pamisang ni. Alanyaka pangalaw siyota maradupod debata. So modalan ni debata mamakulingi hita. Alay nang pemasa pamisanguni totongdo debata madongani hita marhite-hite todina diajari hita. Alani ido ubahin na adong di hita panadayon diri. Hamubaun ni roha manang pertobatan. Haguguon ni toddi namiyad di rohata nangpe roak ka pangujunan, roak ka parsahiton, roak ka namasa nasota halomohon, alay alamiyad toddi ni debata di ngulutta, gabi tatadda dirita, gabi adong hamubaun ni roha di hita, jalalam marsihohot di debata. Haguguon nito di ido mabay kita asa marhabugaon. Jadi molo masa pe pamisamo siya Tuhani isarana parsahito nakahamaolon haagoan parukilo doa kalan na asing sa luhu nay dalan ni debatado ilaw mamakulini. Jalata pangido matod di ni debata. Asa manotong todinay niya di rohatta. Ay marhide padongan yon na gabetaw hita mamulus sa luhut nay. Akan amarsahit diajari to di imay ba na salaw maruba tumidis.
Tutu hicak may ibana siya parsahiton na dang pasrah ibana di parsahiton na. Ulo do sunguni kan. Nato yung gaga sa guri Tuhan ima. Bamulo tung ijo matu si. Lalu jauh na marubetinin na. Jangan dangin. Anggomiyat tot dini debata di rohatta. Seluhut akan amar sahid. Iko kicak dosiani. Dilului dalam lahu pahipasok pamatangna. Marhite-hite waso. Marhite-hite tot dini debata. Dan gabe didodoni parsahitoni ngulutta. Akana haagoan isarana rupani haagoan perkarijuan, haagoan usaha, gabe dan merdalan usaha, moruma aka income na uang masuk. Tutu molomia tot dinai di rohatta gabe dibuan. Diajari kita membuka aka peluang-peluang ulau na asing. Diajari do hita asa kreatif dengan roh Tuhan. Banyak peluang, banyak pekerjaan yang mau kita buka. Somodalan paharwa roh kita sian akka hamauloni. Unang gabi ulu hita didodoni hamauloni. Sotung gabi lamaresu melos ngulut taon. Na mangihut na indohonon niturpukod do hita. Todi parbadiaido na mengajari hita madok hasitongan dohok hati goran na siad dewata. Dan margugu hita madok hata na denggan dohok nasitong. Jaladang margugu hita mangulahon akka nasitongi. Molo pikirat tado tapangasahon. Tarlumobi di partikian sinuaingon alani wabah virus corona na taadu pinuain. Totu gamang was-was mardonga biar do hita akka dia manuain sudah honota. Jala di guari do di partikia sinuaingon new normal. Lapatanna rak do hotita nuain virusi. Alani i totong mata bangido tutuhani. Asa manuk tot dinai. Ima tot di parbadiai mia di bagasar rohatta. Ay marhiti tot di nabadiai. Ido na mengajari hita. Gabe taboto dia nadinggan. Dohok nasudinggan. Jala ditogi hotot di ihita mangulahon akan nadinggan. Di situasi COVID-19 unang pasrah hita. Unang terpengaruh hita tutagar terserah na viral sinuaingon. Jalata pangido matod dini Tuhani asa ajaran na hita uduk tu protokoler naung ditotuhan. Songodalan mangkotak memutus mata rantai penyebaran virus corona. Tadukung matungaka medis akar relawan na di garda terdepan. Namar porang nuaing lau manggotak penyebaran viruson. Tadukung nasida marhite-hite majamoton pamatangta. Marhite-hite naung nitotuho pamarenta manginguto naka protokoler kesehatan. Tagar terserah tutu dang bui gage panutan di hita. Bui detong nga putus asaran main ngagudang nakecewa akan medis karelawan na di garda terdepan. Ngedok pamarenta rupani unang jo harwarina mamar kaluaras bi nasida ngaber korban maninggal nak-anakonna. Ngaber korban maninggal keluarga. Ape hita rupani torop jolma dan peduli tu sih. Ya mungkin itu yang menyatakan mereka membuat tagar terserah. Alani dukung banasida. Dia mendukung atta, ya kita ikuti aja protokoler pemerintah, protokoler kesehatan.
Dan boy holan na sida memutus mata rantai. Alai ikut sude rap. Alani macari kodo marhite to di parbadia. Namia di rohatta. Lausima mangocar hita. Asa gabe parsidohot. Laho manggotak memutus mata rantai. Asa gabe parsidohot tita marporang mangalo piruson. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Di minggu tasadarion, ima di minggu Pentakosta, hasa saur ni todi ni demata. Nunga saur, nunga sada betot di nai di nguluta. Atong, dapat tuduh ma di bagasan nguluta si galupare. Dapat tarinya homma, naung saur tot di ni demata dihita. Untuk tumo ledo, ngasaur tot di ni demata di nguluta. Dak kita bena punahita alai nunga di batana punahita marhite hiti todina margugu mahita mamunus akka ari-ari nuluta di bagasan hasit tongan. Amin martangian mahita. Mulai tema di pasah rohanami tuhu oleh Tuhan di baritam nauli naung ditarya soko Tuhan di paingot tohami asa totom nian todim di rohanami ay marhiti to dimdo lam tau hami madalani ari-ari ni urunami pasu-pasu masaluh na ruas ni huriam lesen na me na magudang rodia kana madua kana marsahid tong na to dim na mangajari na sida asa marhiti to dim jupang di nasida kapangubati sumudalan ang malum ni parsahid karena marukil hagugun na siya koma marguguyon na siya karena marpakirimo koma napatulusos alito pasu-pasu ma sa ruas ni Huriam nahaagawa na kaparkarejuan maingong haagawa na kausaha do akalan na asin dalam marhiti-hiti todim bukom mudalan sumun peluang lahu mengisi keseharian nasida dia kaulana. Tuhan dewata amanami na marhabang sa digono gitya. Di bagasan tikyon tang ekonomi do kondisi ni negara do portibion. Ima alani wabah virus corona. Namambain goncang portibion. Dan ngarong natuk lahu mangibadi pamagohon viruson. Alai porsia do hami marhiti-hiti to dim gabi huboto hami mangula dia no muli di tonga-tonga ni covidon. Dalam marhiti-hiti to dim ajaram mo hami lahu patupahon akan nauli na dingga. Dalam marhiti-hiti to dim mangula ho di rohan yakan napista nabisu laho mangalului vaksin mangalo virus corona. Dalam di bagasan tikyom tang ekonomi do totonga karwas ni Huriam. Doho sude tahe na berjuang na mamporang nuaing mangalo viruson. Na berada di garda terdepan. Pasu-pasu na sida pargugui na sida. Pasu-pasu rumah tangga na keluarga na tinda dikon na. Dalam marhiti-hiti huwason. Lam tau na sida laho mangalo virus corona. Dalam marhiti-hiti huwason margugu na sida somon sada halak na pinilikmo laho mangulahon isal. Tuhan di bata amanami na marhabang sa di banugidjang gudang akka na hugir pami di ngulunan. Porsia do hami bisa luhu pakirimon nami saya sakka munasal. Marhite Yesus Kristus martangyak kami tujulo. Amin.